Уӕ изӕр хорз информацион рауагъды фӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ивгъуыд къуырийы ахсджиагдӕр хабӕрттӕ. Студийы Плиты Георги. Тармылазон сӕрд Хуссар Иры историйы. 2000 азы фыдӕвзарӕн августы тугамӕхст цаутӕ ӕрымысыдысты ивгъуыд къуыри. Гуырдзиаг фыдгӕнджыты амӕттаг ӕмбӕстӕгтӕ ӕмӕ хӕстонтӕ баисты 2000 азы уыдон рухс нӕмттӕ рох не сты ӕмӕ нӕ уыдзысты нустӕм. Хъайтарты уынг куыд ӕгомыг ӕвдисӕн. Хуссар Иры сӕрвӕлтау бархъомысӕй йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыцы хъайтарты нымӕцы ис Алексей Иванов дӕр. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон фӕсмӕлӕт хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Ирон адӕмы судзгӕ маст рауадис историйы дӕргъы ӕмӕ ӕгӕрон у, фӕлӕ 2000 азы фыдӕвзарӕн августы трагеди баззадис уӕвджыйӕ дӕр иууыл риссагдӕр хъӕдгомӕй республикӕйы нырыккон историйы. Уымӕ нӕкӕсгӕ, ирон адӕмӕн ӕрвылаз дӕр ис сӕрыстыр уӕвыны фадат нӕ адӕмыхатты хъару ӕмӕ лӕджыхъӕдӕй. 2000 азы райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыцы ирон хъӕбатыр фыртты рухс нӕмттӕ ӕрымысыдыстӕм ивгъуыд къуыри. Бӕгуыдӕр ничи ферох, ницы ферох. Хуссар Ирыстоны историйы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытӕй сӕ иу. Августы мӕй 2008 аз, растдӕр 15 азы размӕ ӕхсӕвы ӕвдӕмӕй ӕстӕм августмӕ Гуырдзыстон нӕ адӕмы ныхмӕ расидт ӕххӕстмасштабон хӕст, кӕцыйы нысан уыд нӕ адӕмы ныццӕгъдын ӕмӕ нын нӕ зӕххытӕ байсын. Фӕлӕ сӕ фӕндтӕ сӕ хъуыры фӕбадтысты. Сӕ ныхмӕ риуы бӕрц лӕууыдысты Ирыстоны хъайтар фӕсивӕд ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ. Сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕрӕмбырд сты фӕмардуӕвӕг Фыдыбӕсты хъахъхъӕнджыты номыл цырты раз. Республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ уазджытӕ хъайтарты цыртыл сӕвӕрдтой дидинджытӕ. 15 азы размӕ ӕвдӕм августӕй ӕстӕм августы хсӕн Хуссар Ирыстон бахауд уӕззау уавӕры. Цхинвалы ӕмӕ республикӕйы хъӕуты Гуырдзыстоны фсад ӕхста ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ныгуылӕны иуыл хъомысджындӕр ӕхсӕнгӕрзтӕй гӕрзифтонг знӕгтӕ сӕ фӕндагыл пырх кодтой ӕппӕт дӕр. Сӕдӕгай фӕмардуӕвӕг сабыр цӕрӕг адӕймӕгтӕ, сыгъд хӕдзӕрттӕ ӕмӕ хӕсты азарӕй сыгъд хъысмӕттӕ. Гуырдзыстон та Хуссар Ирыстоны адӕмӕн расидт радон геноцид. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз ныхас кӕнгӕйӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстон рагӕй йӕхи цӕттӕ кодта ацы уӕрӕхмасштабон хӕстмӕ ӕмӕ сӕ гарзджын тыхтӕ та сӕ ӕппӕт архайдтытӕ дӕр уынаффӕ кодтой фӕсарӕйнаг уынаффӕгӕнджытимӕ. Грузинские войска занимали все новые стратегические высоты на нашей территории. Многолетние усилия России по грузино-осетинскому урегулированию были перечеркнуты. Грузинский вождь был уверен в победе и рассчитывал военными успехами укрепить свой политический рейтинг. Стремясь обеспечить внезапность вторжения, в Тбилиси с изощренным цинизмом выбрали для нападения особый момент – день открытия Олимпийских игр в Пекине. Хӕсты фыццаг уысмтӕй ирон хӕстонтӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг фидауынгӕнджытӕ аккаг ныхкъуырд радтой гуырдзиаг агрессортӕн. Всегда примером и образцом верности Родине, образцом беспримерного мужества и героизма будут наши защитники Отечества, поднявшиеся на бой с врагом. Благодаря их стойкости и отваге, терпению и любви к Родине удалось создать, укрепить и защитить свою государственность. Августы хӕстыл 15 азы сӕххӕсты фӕдыл мысӕн мадзӕлтты хайад райсыны тыххӕй Цхинвалмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг батальоны хӕстонтӕй сӕ иу, тохы быдыры хъӕбатырӕй фӕмардуӕвӕг Алексей Ивановы фыд Сергей Иванов. Очень благодарен президенту, всему народу за приглашение, за теплый прием. Я не первый раз здесь. Я был на открытии этого памятника. Спасибо за участие, за прием, за память спасибо, что вы не забываете наших пацанов. Мир вашему дому. Пырхӕнтӕй ӕмӕ фӕныкӕй сӕндидзгӕ Хуссар Ирыстон ныр 15 азы цӕры сабыр цардӕй, фӕлӕ нӕ адӕм нӕ рох кӕнынц, сӕрибардзинад нӕ къухты цы аргъӕй бафтыд, уый. Начиная с 92 года я постоянно являюсь свидетелем всех событий, которые произошли с нашим народом. А народ это гордо выдержал. И я бы вот сегодня хотела, чтобы в память о тех погибших молодых людях мы не забывали. Мы растили наше подрастающее поколение, чтобы они знали своих героев. Ирыстоны рӕзы ног фӕлтӕр, кӕцытӕ райгуырдысты 2008 азы хӕсты фӕстӕ ӕмӕ 15 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ уыдон зонынц сӕ ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Уыдонӕй бирӕтӕн сӕ фыдтӕ ӕмӕ хиуӕттӕ уӕд хъахъхъӕдтой нӕ адӕмы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад. Сам я ничего не помню, но стараюсь узнать обо всем, ведь это часть Южной Осетии, это история, которую мы должны знать. رمست من آخم بونت آخم شدرت ما قد کنم فلا حال بوندری که خیمه و شلپوت سر شرط مخت خیلی توی بدون افتن قد کوتی من من آش بونر قد کنوی من این بونت فیروخ کنوی فلا این مینا حال بوندر سکه قد کنم ایت خیمه دون نباغ کوتی سر شرط شمع مخ استکام لوم ما شرم Фыдохы церемонийы айзӕлдысты ацы трагикон боныл фыст зарджытӕ ӕмӕ кӕронбӕттӕны та ӕрӕмбырдуӕвджытӕн равдыстой документалон фильм, кӕцыйы фидауынгӕнӕн батальоны хӕстонты хъӕбатырдзинады тыххӕй систой информацион агентад «Спутник Южная Осетия» ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад. 15 азы рацыд 2008 азы тугамӕхст августӕй. Ӕниуын устдӕр цавӕр ӕмгъуыд уаид, цӕмӕй Хуссар Ирыл хъысмӕт 2008 азы цы тугуарӕн цаутӕ рахӕтыд, уыдон ферох кӕнӕм, кӕнӕ нӕ зӕрдӕйы нозты удаист рыст банцайа. Адӕймаджы сконд афтӕ у, ӕфсӕйнагӕй фидардӕр цӕмӕнфӕнды дӕр быхсы ӕмӕ цыфӕнды судзаг рысты сӕрты ахизын дӕр фӕразы. Фӕлӕ уӕддӕр ӕрвылаз ӕстӕм августы агъоммӕ зӕрдӕтӕ ныдздзыназынц уыцы тар мылазон сӕрд мысгӕйӕ. Хъайтарты уын куыд ӕгомыг ӕвдисӕн ирон хъайтарты ӕнӕбасӕтгӕ хъомысӕн. Гобозты Агуындӕйы репортажы. Цхинвалы уынгтӕ ӕмыр ӕвдисӕнтӕ сты Гуырдзыстоны ӕфсӕддонты фыдракӕндтӕн. Хъайтарты уынгыл цыд стыр тохтӕ, уӕды цауты тӕригъӕддзинад рох нӕу ныр дӕр. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырсын официалон Тбилис бирӕ азты кӕй фӕнд кодта ӕмӕ хӕстон операци дзӕвгар азтӕ кӕй цӕттӕ кодта, уый хынцгӕйӕ уыдон Цхинвалмӕ цыдысты ныфсджынӕй ӕмӕ цы ныфс уыд, цалдӕр бонмӕ ирон адӕмы кӕй басӕтдзысты, уымӕй. Ныгуылӕйнаг ӕмӕ америкӕйаг ӕхсӕнгӕрзтӕй гӕрзифтонг хӕстонты колоннӕ цыд хъайтарты уынгыл ӕмӕ сӕ фӕндагыл пырх кодтой ӕппӕт дӕр. Сӕхимӕ гӕсгӕ хъӕбатыр ӕфсӕддонтӕ ӕппӕт дӕр истой сӕ мобилон телефонтӕй. Фӕстӕдӕр ацы роликтӕ систы бӕлвырдгӕнӕнтӕ Гуырдзыстоны ӕфсады бирӕнымӕц хӕстон фыдракӕндтӕн. Нӕ паддзахадон телеуынынады бӕстыхаймӕ гуырдзиаг танктӕ куы ӕрбаввахс сты, уӕд ӕй ӕхсын райдыдтой комкоммӕ, афтӕмӕй уыцы рӕстӕджы бӕстыхайы уыдысты йӕ кусджытӕ, кӕцытӕ сӕ куыст нӕ ныууагътой уыцы уӕззау бонты дӕр. Адӕмӕй бирӕтӕн нӕ бантыст горӕтӕй ӕддӕмӕ ацӕуын ӕмӕ ӕмбӕхстысты гуырдзиаг лӕгмӕрдтӕй хӕдзӕртты ныккӕндты, ӕнӕ уавӕртӕй, ӕнӕ рухсӕй, ӕнӕ донӕй, сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты. 15 азы размӕ Хашевенгель дивизионы самиуылдӕр бацахстой колонна цыди гуырдзиӕгтӕ экстремисттӕ ӕмӕ джыллӕуӕнтӕ дӕр нӕ уыдис. Нӕ сыхӕгтӕ нын систой заложниктӕй. Ӕмӕ ахӕм хӕст уыди, ахӕм хӕст, мӕ мӕн ам сыртӕ хъӕбул ис, хӕудун хасафон амардысты. Мӕ мӕ хӕдзар та йӕд басыгъдис. Мӕ уынджы баззадыстӕм дыууӕ къуырийы сывӕллонимӕ убежищӕйы, малпровод убежищӕйы, мӕ нал хӕринаг уыди, нал ницуал уыдис, тыхстыстӕм, сыфӕудаиккам мӕ. Пятый числойы бахызтыстӕм, мӕ суанг девятыймӕ уым фестӕм мах. Мӕ хасыран уыдысты ӕппӕт лӕппутӕ, нӕ ирон лӕппутӕ, нӕ районы лӕппутӕ вообще диссагӕн фӕхастой, иууылдӕр строй слӕууыдысты. Куыд ӕрхъуыды кӕн, мӕ ныххызтыстӕм бынмӕ, мӕ мӕ хӕдзар ныппырх и. Хопта рбашыди мӕртӕ комнатыл дӕр разылди мӕ мӕ плетӕ ссыгъди, это залымидӕг ӕртӕ комнатыл дӕр рашыди мӕ кӕсы комнатӕй ӕрбахаудта, уым ничуал ныууагъта, иуылдӕр нӕ пырхи. Стыр тымбылыстӕм хӕрдӕм нӕ хъӕссых кӕмӕ уыдон хафтам, аскъӕфтам бынмӕ пъадвалтӕм, уым бадтыстӕм ӕххормагӕй. Чи ма сфӕндыди рахизынмӕ ӕрхӕссын. Гуырдзыстоны ӕфсӕддон колонна размӕ цыды дӕрсгӕйӕ уӕлахиздзаутӕй ӕмӕ сӕ уырныдта, сӕ ныхмӕ фӕлӕууын кӕй нӕ бауыдзӕн никӕмӕн ӕмӕ ницӕмӕн. Фӕлӕ мӕнӕ ам ацы бынаты сӕ размӕ лӕууыдысты хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсарджын ирон хӕстонтӕ. Уыдон цӕттӕ уыдысты сӕ цард райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау раттынмӕ. Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыцы хъайтарты нымӕцы уыдис Плиты Тамаз дӕр. 12 азы бӕрц уый куыста милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды. Стыр кад ын кодтой йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ кусджытӕ. Уыдонӕй ныр дӕр ӕрымысынц хъарм зӕрдӕйӕ, кад ын кӕнынц ӕмӕ сӕ рох нӕу йӕ рухс ном. Милицийы капитан Плиты Тамазӕн лӕвӕрд ӕрцыд милицийы майоры цин ӕмӕ йӕ амӕлӕты фӕстӕ та хорзӕхджын ӕрцыд Уацамонгӕйы орденӕй. Куыстмӕ куы байхъуыстисты, офтовтаг герой венгелдам уже далее тонко санч. Ма ома куыддӕр рост информацио карумана бохачасту уже гуратасты майтум санч майтум. Ма лапутам галмадар нол бокости. Я миган остоне куходи я разгуска алакун. Ма машина лоботти мадам сескума имеге ферундом сайтум. Са розма рохизумитум. Ма машина лоботти ма вигал надишту герой уже он мидагадасто. Ма мана вартауше поворотекер бохасти. Вад мотон ковтто. Оттошту я тонко уже герой мана телевидение вала масхасти. Ма итум мана шедар бонтарун. Ма лаурдам тонко пулеметай хончат якутуй. Ма моттару ёс хончат пулеметай хончатай машина нолдар збазди. Ме хиропперсто машина. Mi автомат якухай ни сохто итум terrorist сорозу фала. Ил герштер бирананготасым балди ма авиодл нол фирфаст. Хъайтарты уынгыл гуырдзиаг лӕгмарджыты размӕ чи ралӕууыд, уыцы хъӕбатыртӕй сӕ иу уыд 18-аздзыд Козаты Лев. Ӕвзонг лӕппу спырх кодта знагы танк, фӕлӕ хъыгагӕн йӕ бон не ссис ӕнӕмсӕр тохӕй сӕрыгасӕй рахизын. 18-аздзыд цардбӕллон лӕппу фӕмард, куыд хъайтар, афтӕ. Ацы истори у иуынджы истори. 15 азы размӕ цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл ныры рӕстӕджы ӕмдзурӕг ницыуал у. Хӕдзӕрттӕ арӕзт ӕрцыдысты, цалцӕггонд ӕрцыдысты уынгтӕ дӕр. Хӕсты цаутӕ ма нын нӕ зӕрды рлӕууын кӕнынц Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ цард чи рауӕлдай кодта, уыдон нӕмттӕ сӕнусон кӕныны нысанӕн уынгыл ӕвӕрд цы цыртытӕ ӕрцыдысты, уыдон. 2008 Хуссар Иры нырыккон историйы иуыл ӕгъатырдӕр азамӕттӕгтӕ сӕ цардӕй вӕндонӕй цӕрӕтты хицӕн сты. Уыцы бынӕтты ивгъуыд къуыри сӕвӕрдӕуыд дидинтӕ. Сӕ рухс ном ссардтой фидауынгӕнӕг батальоны службӕгӕнджытӕн дӕр, кӕцытӕ ӕппӕты фыццаг бавзӕрстой гуырдзиаг фыдгӕнджыты ӕбуалгъ агресси. Фӕмардуӕвӕг уӕрӕсейаг фидауынгӕнджыты рухс ном иу ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой нӕ республикӕйы къухдариуӕгад сӕм службӕгӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Уый фӕстӕ уыдон дидинтӕ сӕвӕрдтой цырты размӕ. 15 азы размӕ ӕрвгъуыз къаскаты дӕсгай хӕстонтӕ систы агрессоры амӕттӕгтӕ. Гуырдзиӕгтӕ комкоммӕ ӕхстой Цхинвалы хуссар хайы фидауынгӕнӕг тыхты къазармӕ. Уыцы цаутӕн нӕй ферохгӕнӕн. Нӕ адӕмӕн ацы фыдохы боны уӕрӕсейаг фӕмардуӕвӕг фидауынгӕнджыты рухс ном ссарыны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты раздӕры фидауынгӕнджытӕ Стъараполы крайӕ. Российские миротворцы в составе Объединенного штаба ССПМ выполнили свою поставленную задачу совместно с жителями Южной Осетии остановили натиск зарубежных сил, которые хотели устроить геноцид населения Южной Осетии. До 8 года, да, мы служили вместе. Тяжело вспоминать. Парни погибли. Артиллери развӕдсгарынады хайады командир Галуанты Олег фидауынгӕнджыты батальоны бӕстыхайы агъуыстӕй амыдта, кӕдӕм ӕхсын хъӕуы, уый, ӕмӕ фӕмард знаджы нӕмыгӕй, йӕ адӕмы сӕрибардзинад хъахъхъӕнгӕ. Уӕрӕсейаг афицер Денис Ветчинов 2010 азы 58 армийы сконды ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ хӕцыд Гуырдзыстоны фашистты ныхмӕ. Знаджы стыр ӕхсты бын уый йӕ цардыл нӕ хъуыды кӕнгӕ равдыста хъӕбатырдзинады цӕвиттон. Фыдгул ӕхст йӕхимӕ раздахгӕйӕ майор Ветчинов фервӕзын кодта йӕ дӕлбаруӕвӕг хӕстонтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон журналистты къорды, фӕлӕ хъӕбатырӕй фӕмард йӕхӕдӕг. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ уымӕн лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы хъайтары ном ӕмӕ Уацамонгӕйы майдан. Фыдохы мадзӕлттӕ адарддӕр сты Тъбеты хъӕуы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордӕй цы хӕстонтӕ фӕмард, уыдон цырты раз. Уыдон горӕтмӕ фӕндагыл знӕгты раз ӕрлӕугӕ тох кодтой фӕстаг сулӕфтонг. Ӕмӕ кӕд сӕ тыхтӕ ӕмхуызон нӕ уыдысты, уӕддӕр ацы бынаты самадтой сӕ фӕстаг тох, ӕмӕ се ппӕт дӕр фӕмард сты хъӕбатырӕй. Фыдохы мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты Сыгъд удты музейы дӕр. Растдӕр ацы фӕндагыл цыдысты сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ацӕргӕ адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ фӕлвӕрдтой хӕстӕй сӕ удтӕ аирвӕзын кӕнын, фӕлӕ ацы фӕндаг ссис сӕ мӕлӕты фӕндаг. Сыгъд машинӕтӕ дзурӕг сты уӕды уӕззау трагедийыл. Зары фӕндаг, мӕлӕты фӕндаг ссис нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы ныййарджытӕн дӕр. Гаглойты Эдуард ӕмӕ Тыбылты Залинӕйы знӕгтӕ комкоммӕ фехстой машинӕмӕ. Фондзбонон хӕсты хъӕбатырдзинады символтӕй сӕ иу ссис Багаты Амираны къорд дӕр. Фараст хӕстон развӕдсгарӕджы знӕгты ныхмӕ тох кодтой хъӕбатырӕй. Ацы тохы Амиран фӕмард снайперы нӕмыгӕй, Азӕмӕт та йӕ фарсмӕ фехӕлӕг нӕмыджы схъисӕй. Кӕм фӕмард сты, уым сын ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Абон Багаты Амираны ӕмӕ Джиоты Азӕмӕты рухс нӕмттӕ дӕр ссардтой иуыз ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Хуссар Ирыстоны адӕмӕй рох никуы уыдзӕн, нӕ зӕххыл сабырад бахъахъхъӕныныл чи тох кодта, уыдоны хсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Хуссар Иры сӕрвӕлтау бархъомысӕй йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыцы хъайтарты нымӕцы ис Алексей Иванов дӕр. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддон фӕсмӕлӕт хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг куыд бахынцыдта, уымӕ гӕсгӕ ирон ӕмӕ уырыссаг солдаттӕн ис иу историон фӕндаг, кӕцыйыл табун сӕрбахъуыды рӕстӕджы фӕрсӕй-фӕрстӕм сӕрбӕрзондӕй цӕуынц кӕрӕдзи мрӕнхъ ирон ӕмӕ уырыссаг хӕстонтӕ. Президент Гаглойты Алан Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ схорзӕхджын кодта уӕрӕсейаг хӕстоны. Дыууӕ министр ма дзы Алексей Иванов уыд фӕндзайӕстӕм армийы сконды ӕмӕ хайадиста Гуырдзыстоны сабырадмӕ ӕркӕныны операцийы. Хуссар Ирыстоны зӕххъахъхъӕнгӕйӕ ӕнудӕсаздзыд Алексей фӕмард хъӕбатырӕй. Абон нӕ бӕстӕйы президент Алексей йӕ амӕлӕты фӕстӕ цы майданӕй ӕрцыд хорзӕхджын, уый радта хъайтары фыдмӕ. Ваш сын свою жизнь отдал за свободу и независимость народа Республики Южная Осетия. 15 лет прошло, но память остается. Мы вам хотим еще раз высказать слова огромной благодарности за то, что ваш сын вместе с нами отстаивал нашу свободу. И спустя очень короткий промежуток времени Российская Федерация в 2008 году, 26 августа, признала государственную независимость Республики Южная Осетия. Мы вам благодарны, что сегодня приехали, разделяете сегодняшнюю нашу вот эту скорбную дату вместе с нами. Алексей Ивановы рухс ном мысыны нысанӕн мемориалон къӕйдур ӕвӕрд ӕрцыд, кӕм фӕмард, уыцы бынаты. Ардӕм арӕх ӕрбацӕуынц ахуырдзаутӕ, студенттӕ, кӕцытӕн радзурынц уый хъӕбатырдзинады тыххӕй. Гаглойты Алан бузныджы ныхӕстӕ загъта хъайтары фыдӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕм никуы ферох кӕндзысты уырыссаг хӕстонты хъӕбатырдзинад, кӕцытӕ бахъахъхъӕдтой Хуссар Ирыстоны зӕхх ӕмӕ йӕ адӕмы. Сына мы, конечно, вернуть не сможем, но память останется всегда в наших сердцах. И сегодня тоже специальная военная операция. Наши воины вместе со своими российскими братьями отстаивают свободу жителей Донбасса. Все повторяется. И опять мы вместе, да? И мы всегда будем вместе. Мы свое будущее видим вместе с Российской Федерацией и строим наше общее будущее. Никто не сомневается, что победа снова будет за нами. Алексей фыд ӕрвылаз дӕр ӕрцӕуы Цхинвалмӕ. Мӕн алы хатт дӕр фӕфӕнды ардӕм, мӕ фырт кӕм фӕмард, уырдӕм, зӕгъы уый. Я не первый день здесь, я очень часто приезжаю, почти постоянно, потому что как-то кровь осталась здесь, и меня сюда просто тянет. Приезжайте почаще, всегда рады вас встретить. Бастдзинад ифтонггӕнӕг Алексей Иванов фӕмард Гудзабары хъӕумӕ хӕстӕг. Цы бынаты хӕцыд, уырдӕм ӕввахс ран цы нӕмыг фехӕлд, уый схъисӕй. Ӕнудӕсаздзыд лӕппу ӕхста фӕстаг нӕмыджы онг ӕмӕ архайдта йе мбӕлттӕ бахъахъхъӕныныл. Алексейы рӕстӕгмӕ баныгӕдтой Гудзабары хъӕуы ӕмӕ йын фӕстӕдӕр йӕ мӕрдон буар аластой йӕ райгуырӕн бӕстӕм. Город хъайтар Цхинвалмӕ ӕрбацӕуӕны сӕвӕрдӕуыд уацамонгӕй кавалер, Уӕрӕсейы хъайтар, тӕхӕг Владимир Едаменкойы рухс номарӕн дур. Хъайтар йӕ мӕлӕт ссардта растдӕр ацы ран. Номарӕн дур бакӕныны церемонийы фӕдыл нӕ дарддӕры репортаж. Цхинвалмӕ бахизӕны ӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтар ӕмӕ Уацамонгӕйы ордены кавалер, ӕфсӕддон тӕхӕг Владимир Едаменкойы номарӕн къӕйдур. 15 азы размӕ фарастӕм августы уый хъӕбатырӕй фӕмард ацы бынаты. Уӕд хӕстон хӕдтӕхӕгыл Цхинвалы сӕрмӕ арвыл сӕмбӕлд Гуырдзыстоны артиллерийы нӕмыг. Мысӕн дур сывӕрыны хъуыды раразмӕ ӕрцыд ӕнӕмӕлгӕ полчы штабы ӕмӕ йӕ сыххӕст кодтой проект Мысӕн быдыры фӕлгӕтты. Ацы проекты нысан у Хуссар Ирыстоны хӕсты хъайтарты рухс ном сӕнусон кӕнын. Уходят дни от такой грустной даты 08.08.08. Кажется, что что-то мы забываем. Да, может быть, забываем боль, может быть, мы забываем что-то, какие-то раны. Но самое главное, мы память свою держим на высоте. Мы не забываем, мы помним. Это не помпезное мероприятие, это какой-то шаг к памяти, которая у каждого из нас должна жить и не должна притупляться. Цырт байгом ӕрцыд цытджын ӕгъдауӕй, цыран хайад райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан дӕр. Уырыссаг хӕстонтӕ хъӕбатырӕй тох кодтой Гуырдзыстоны фсады ныхмӕ ӕмӕ равдыстой Уӕрӕсейы фсады хъару ӕмӕ ӕхсардзинад. Не мзӕххонтимӕ иумӕ Уырысы фсад, Уырысы хъӕбултӕ ӕрсыдысты мӕ нын нӕ хӕдбардзинад немӕ иумӕ хъахъхъӕдтой. Хъыгагӕн, хӕст нӕ зианӕй нӕ вӕймӕджы бирӕтӕ сӕ удтӕ радтой. Се хсӕн летчик Владимир Евгеньевич дӕр. Кӕсы абоны бон 15 азы размӕ знагы къухӕй мард ӕрсыд. Мах сын ам мӕсгуытӕ куы самайӕм, мӕ алы хохыл дӕр куы сывӕрӕм сӕ нӕмттӕ, уӕддӕр сын сӕ лӕггад нӕ бон бафидын не суыдзӕнис. Искӕй хъӕбулӕн йӕ раздахын махӕн нӕ бон нӕу, фӕлӕ нӕ бон у ӕмӕ сын сӕ рухс ном макуы ферох кӕнӕм. Нӕ бон у ӕмӕ сын сӕ номӕн ӕгъдау кӕнӕм, сӕ ныййарджытӕн сын бузныг журӕм. Ӕмӕ нӕхицӕн хӕсыл нымайӕм, сӕ сордмӕ сӕ удсӕй тыххӕй радтой, сӕ зӕхх бахъахъхъӕдтой, хӕвсы зӕххыл нӕ адӕмӕн хорз сӕрд аразӕм. Хъыгагӕн, уыдонӕй бирӕтӕ фӕмард сты, фӕлӕ мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй сӕ ма рох кӕнӕм ӕмӕ сын арӕм сӕ рухс нӕмттӕ, банысан кодта президент. Владимир Евгеньевич Уӕрӕсейы президентӕй дӕр пӕты бӕрзонддӕр хорзӕхӕй хорзӕхджын ӕрсыд. Хуссар Ирыстоны пӕты бӕрзонддӕр хорзӕхӕй дӕр хорзӕхджын ӕрсыд. Уӕрӕсе хицауадӕн дӕр, Ирыстоны хицауадӕн дӕр, ӕрхъуыдыйы рдыгӕй дӕр, ӕгъдаумӕ скод кӕныны рдыгӕй дӕр алыппӕт дӕр арӕзт ӕрцыдис. Махӕн ма нӕ бон у иу хатт йӕ ныййарджытӕн, йӕ хиуӕттӕн стыр бузныг зӕгъын, ахӕм хъайтар сӕрды кӕй радтой мӕ кӕй схъомыл кодтой. Хатыртӕ ракурын, кӕй йӕ нӕ бахъахъхъӕдтам, мӕн рухс зӕгъӕм. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ, уазджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полчы волонтертӕ цыртыл сӕвӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ ссардтой хъайтары рухс ном. Цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕфсӕддон оркестр та сыххӕст кодта Уӕрӕсейы Федерациимӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон гимнтӕ. Ӕнӕмӕлгӕ полчы штабмӕ ӕххуысы къух фӕдаргъ кодтой Дзауы ӕмӕ Цхинвалы районты администрациты сӕргълӕуджытӕ. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ та асыгъдӕг кодтой ӕмӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой, кӕй дур ӕвӕрд кӕм ӕрцыд, уыцы бынат. Бессмертный полк идеал димадон, мӕн ам слӕгъз кӕнӕм. Мӕ жикы фӕхойы фӕрӕзтӕй цынӕй мӕнӕ слӕгъз кодтам, мӕнӕ мӕнӕ ши материалтӕ вихайдун цынӕр калдтам, мӕ цынӕй мӕнӕ хашы уагмӕ кодтам, афтӕ ӕначала. Абон ӕмӕлӕн бон у, мӕ афтӕ бахорз баджабӕх кодтам. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ 26-мӕ праздникмӕ независимостьмӕ гыццыл ноджы фӕхуыздӕр кӕнджыстӕм. Хуыздӕр афтӕ ме мбӕлон уагмӕ кӕнджыстӕм, сӕмӕ ӕвзиадӕм куы сӕугӕд уже шасты хаумӕ уый. 2008 азы 9 августы майор Владимир Едаменко уыд уӕлдӕфон цӕджы командир ӕмӕ хъахъхъӕдта Уӕрӕсейы 58-ӕм ӕфсады танкӕты колоннӕ. Цхинвалмӕ бахизӕны ныллӕджыты тӕхгӕйӕ уымӕн тох бацайдагъ дыууӕ гуырдзиаг хӕдтӕхӕгы МиГ-39-имӕ. Майор Едаменкойы хӕдтӕхӕгыл сымбӕлд знаджы ракетӕ ӕмӕ ӕрхауд Итраписы хъӕумӕ хӕстӕг. Один танкист нам рассказывал, что у него даже карты не было. У него была карта трассы только Дзау-Цхинвал, а Пазарской дороги у него на карте этих обозначений не было. И они поехали вот так вот. И его подбили 3 эти ракеты. Потом рассказывали, что грузины пытались, чтобы его сбили над городом, чтобы он упал на город и было убито. Чем больше населения было бы убито, тем было бы, видимо, для них лучше. Но операторы вывели его из города. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй Владимир Едаменкойӕн йӕ амӕлӕты фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтары ном. 2011 азы та хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй. Нӕ алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Дзӕбӕхӕй баззайут. Хӕрзизӕр.